Ad t-id-nsali s yiwet n tejmilt n usmekti, imi ass yecban ass-agi, 24 deg waggur n janvier n useggas 1956, i ilul Lwennas Meɛtub. Meɛtub Lwennas i yettwanɣan di 25 di yunyu 1998 deg ubrid n Tala Bunan. Lukan mazal-it yedder, ass-agi Lwennas Meɛtub ad yesɛu 61 n yiseggasen, maca iɛdawen n tudert, tirṣaṣin n leɣder, d tid i yesseglan yes ugrawliw, le rebelle, win i yefkan akk tudert-ines ilmend n tgemmi, ilmend n tnekkit n Yimaziɣen, ilmend n yizerfan n umdan, ilmend daɣen n tikta yelhan d wayen akk iwenɛen di tudert lakk d tmeddurt n yimdanen. Ass-agi ihi d asmekti n tejmilt, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim yid-neɣ yiwet n tugna, la vidéo, urǧin ahat, urǧin teẓram-tt, mačči ahat, urǧin teẓram-tt. Ad iniɣ kan tanemmirt i Mass Ḥasen Yazid i ɣ-d-yefkan tugnatin-agi n tmeɣra n zzwaǧ-ines deg useggas n 1992 di temnaḍt n taddart n At Ɛmara, di tama n Ukeffadu, di tmurt n Leqbayel. Ad d-twalim Lwennas Meɛtub, mazal ṣṣut-is ad yebbeɛzeq, u ad twalim daɣen tiɛubbja n Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, di ccna, mebla ttawilat imeqqranen, u ad twalim lmizan, u ad twalim ccna d ṣṣut-ines igerrzen di tegnatin-agi, xas ma yella ahat d tiqdimin ur ttwaṭṭfent ara akken iwata, maca d tid i yesɛan azal meqqren deg umezruy. Tufa-d lḥukuma teḍlem qnin. Atan lbarud yebda rrec ɣellin. Tufa-d lḥukuma teḍlem qnin. Ruḥ, ruḥ ay Itbir, srifeg ɣef tudrin. Ruḥ, ruḥ ay Itbir, nesna-d akk-in. Di bab lwad lfetna, idammen smirin. Mkan-nsen di ṛṛeḥma d lmujahidin. Mačči d laẓ i ɣ-d-issekkren, aytma s tidet, d wid di tmurt i itetten u mazal tetten-tt. Mačči d laẓ i ɣ-d-issekkren, aytma s tidet, d wid di tmurt i itetten u mazal tetten-tt. Ruḥ, ruḥ ay Itbir, huz, huz tiferret. Ruḥ, ruḥ ay Itbir, ɛeddi Tubiret. Inesli wid inuḍḥen ur tensi terkiet. Lezzayer, ɛad tazmert i sen-d-iqqimen. F Lezzayer fekten. Akken yeqqar yiwen wanzi neɣ proverbe n tmurt n Leqbayel, irgazen ttmettaten mi ara ten-nettu, mačči mi ara ten-nemḍel. Lwennas xas ma yella yettwamḍel, mazal ur ten-tettu ara, mazal ṣṣut-is ad iban.